Firth. Edwards. Kenny. Wild! Ie, oedd y chwarae da gan Cei Connah yn doedd. A chwaraewyr profiadol yn cyd chwarae. Nath Aaron Edwards yn dda gyntaf i'w henni chi. Do, uniongyrchol doedd gan Cei Connah reid pwysa ar amddiffyn y Bala ar dechrau gêm Elin Aaron yn curo hwnna. Wedyn ti'n edrych ar Michael Wild, mae'r rhaid iddo fo Gymru ti mor gyflym â hynny. Rwydd o'n cael ei gael lawr, oedd y pwysa yna fo, mae'n cadw i lyga Dani, yndi. Oedd o'n byth yn mynd i reoli y foli yna. O, mae hwn wedi cael ei chael gan Mendes. Na, gwaith niwl gyfle! Y postyn yn achub! Y postyn yn achub Cei Connah! A mae'r rhaid deud, mae'r Bala di ymateb yn dda ar ôl cychwyn braidd yn sigledig. Ond dyna wir ymdrech gyntaf rownd derfynol yma. O, mi oedd hi'n gyfle hanner doedd. Tho fynd am pwer, chwipio draws y golwr, llialle cywir am y gornel, ond sa'r o'r postyn. Harrington. Wild. Kenny, nawr te, mae Kenny'n gryfach, mae Kenny'n mynd at y smotyn gwyn, mae'n cael ei dynnu lawr di ddim yn drosedd. A mae yna ffrio, mae yna gecri, mae yna frathu. Dwi'n ei weld rwan, ti'n gweld y frwydr, ers yn cael y bel, sam llawer yn ni o gwbl, ond dwi'n meddwl fod hi'n ddeud hollol amlwg. Be ti'n meddwl, Malt? Wel, fel blaenwr de, i gyffordio'r cyntaf oedd y camgymeriad, mae'n rhaid mynd â draws arsan. Y ddau anaf yn de i'r ddau am ddiffynwr. Danny Holmes gynta. Ac yna Disney, dyna sy'n gyfrifol am yr amser ychwanegol yma. Nawr te, mae yna gardyn coch! Mae yna gardyn coch i Mendes. Nawr te. Yda ni'n dystion i drobwynt yn y gêm yma. Rhyw ddigwyddiad sydd wedi mynd ymlaen efo'r hyn, efo'r dorf ydi o. Un cwestiwn yma ni. Mae yna rhywbeth di wylltio fo'n does. Dwi'n eisiau deud dim mwy na hynny. Dwi'n eisiau deud dim mwy na hynny. Mae yna rhywbeth di gwneud iddo fo wylltio. Mae yna rhywbeth di cael ei ddeud wrtho fo. Oes. Ti'n just ofni bod yr penderfyniad y cardyn coch yn un cywir, ond ti'n ofni ni ddisbwylio'r gêm, does? Fel mewn at Kenny, ond mae Kenny wedi bod yn glyfer! Ardderchog ar Ramsey, pwysig, allweddol. Pam cymryd y cyffyrddiad arall na i gau rongol ar chdi di gret gan Josh Williams. Troiad da, rwan ta, pam hwnna? Pam hwnna? Arsan. A Tyddosgo i gyffyrddiad cynta. Y bel mewn at... O, ardderchog! O, mae'r golwg i arbed ddwywaith. A mae rai chi ddeud am niwl. Cystal mae di chwarae, mae di cael cyfleon, a dio ddim di cymryd nhw. Oce, mae'n methu nhw, ond mae'n naif ethu nhw, dydy. Neith o sgorio rei hefyd, mae'n amseru rediad yma na. Mae'n un anodd iddo fo, erwydd mae Nash yn llithro i mewn efo fo, felly mae'n rhaid fod trio godi'r bel na wrth gael cyffyrddiad bach dros y golwr hefyd. Mae'n edrych mor fywiog. Mae Nash di gyd na'r dderchog fanna, dydy. Mewn ar gic. O, mae di cael ei methu gan y golwr. Ac pa mor anamal da ni'n deud bod Firth yn gyd camgymeriad. Mi nath o'n fanna, a mae Bala yn amlwg di penderfynu 10-10 neu bidio, da ni'n mynd amdani. Go iawn. Gret gweld. Gret gweld yr agwedd yna. Arsan i gymryd y gic. Mae di chwipio i fewn! Am beniad. A mae'r niwl yma, a Cei yn ei chanol i hefyd. Maen nhw'n fygythiad, a dwi'n meddwl mae gan Cei oedd y peniad y diwedd. Dwi dal yn siŵr os mae'r golgeidwad neu'r amddiffynwr nath clirio honna. Pwysa dal yna. Da iawn gan Horan, ardderchog, oedd hi'n pwysig fyddai'n camu fewn fanna. Nawr te, mae o mewn helynt, mae Edwards lawr. Mae'n dibynnu pa farn, mae'r dyfarnwr yn ei gymryd, a mae Horan y gweld y goch am honna. Allan o'r reolaeth, fyddech chi'n deud mae'n debyg. Mae'n mynd am y bel. Ia, gwch chi gwestiynu fo, ond dwi'n gaddo, mae'n mynd am y bel. Mae di ennill sawl tacl dros y blynyddoedd, union fela. Do. Ond mae'n hwyr ac yn heiddi'r gerdyn goch. Mae'n mynd i fod yn gicio'r smotyn, yn dydi, am yr ail flwyddyn yn olynol. A dau golwyr da iawn, de, yn y dau dîm.
Wel, mi fydd y Bala wrth i bodde bod nhw wedi cyrraedd at y foment hon efo i 10 dyn. 10 dyn gyda ddau yn y diwedd, mae'n mynd i fynd yn giciau o'r smotyn. Venables yn erbyn Firth. 16 llechen lan gan Firth y tymor yma. Dyna sut da chi'n cymryd cic o'r smotyn. Morris yn erbyn Ramsey. Oedd honna'n hyderus ac yn benthus. Ac ddyle Ramsey wedi gyda well, mae'n anodd deud. Ar ddercho gan Firth, Siomi Edwards. Ar fantes gynta i Cei Connah. Mae'n ôl y gyfartal. Mae'n artaith i'r rhai sydd wedi tanno ni ar fainc y ddau dîm. Cic dda gan Adam yr Osgob. Dibynadwy, Mr Dibynadwy. Mae yna giciau da iawn yn y ornest yma. Un gic gampus ar ôl y llall. Mae'n amser yr amen. Rutherford, dim camgymeriad o gwbl. Dyma be di pwysau. Tasach chi am gael rhywun fyddech chi'n tybio mae Michael Wilde fyddech chi am ei gael yno. O, mae di methu. Ac oherwydd bod o di methu, mae tîm y Bala wedi ennill y gwpan am y tro cynta yn ei hanes. Am ddrama yn rownd derfynol. Cwpan Nathaniel 2022-23. Mae Sioned wedi cael cwmni rheolwr y tîm buddigol, Colin Cwpan. Come on, Colin, crack us a smile. You've just won the league. How are you feeling? Yeah, great, fantastic. Just great that we've won a penalty shootout. We lost to Sligo in Europe. Practiced them on Tuesday, which I didn't agree with, but the penalties were great. I thought we deserved it. I don't think they had the shot on goal in the second half. We were down to 10 men for all of the second half, basically. Great desire, great everything, and great to get a cup that we've never won before. Enillwyr, Cwpan Nathaniel MG 2022, 2023 ydy tîm y Bala, tîm Chris Venables, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Well, Dave Edwards, your first cup final. How was that one? First cup final, first cup win, first penalty miss. All in one game, get them out of the way. Nah, it's amazing. It's amazing. Just for everyone at Bala, honestly, the people behind the scenes who work so hard, all voluntary. Ruth, Nige, Dave, obviously the manager, Fish, Val, Nick, all of them, they work incredibly hard. So this is for them. It means the world to them. You see the emotion in their face, and just to be a part of it and sort of place my name in the history books at Bala, it's lovely. We didn't pass the ball, we didn't move the ball from side to side, we didn't work them the way that we intended to. So, you know, there's no complaints from our side of things. We didn't play well enough to win the cup final today, and that's why Bala have won. Kieran, huge congratulations. Can you find the words to sum that up for us? No, I think it was a tight game. We always knew it was going to be tight. As soon as we went down to 10 men, it was just a case of backs to the wall. But I think we almost played better second half with a man down, and I think we got a just rewards in the end with the penalty win.